faata doolu kono, doolu nak, i ye a ke chance ti pour ka niidiyaa soto a la, wo siifaa maŋ naa ke moolu bulu kasi ti koteke. Bari kasi le mu, a maŋ beteyaa. Musoo be funti la le suwo kono, ka bo kumbaliŋo to ka taa duuma, a bee be banta. Fo kumbaliŋo ye santo domondiŋ. Niŋ i siita ite firii la, fo i siŋo ye tara ndakiriŋ ɲoo la doroŋ, ite haaɲi la i siŋo bo ɲoo bala. Dinkiraa kandita ɲaa wo ɲaa, ite siŋo be nakiriŋ ɲoo la doroŋ. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ firiita baŋ? I te jonkoto noo la siti feŋo fee. Niŋ saloo ye ite tara wo dulaa, i be sali la ɲaadii? Bari niŋ laakira taa siita, a ye i tara wo ɲaama, ite bi taa laakira ɲaadii? Ite be i dantee la Ala ye ɲaadii? Niŋ ŋa miira, baadiŋ misilimoolu, ŋa miira domondiŋ. Feŋ doo bi jee a maŋ ɲiiɲaa, kumoo doo bi jee a maŋ ɲiiɲaa. Ɲiŋ kariŋ kono, ɲiŋ karoo tanoo kono. Karoo ɲiŋ mu buuɲaa karoo le ti. Ɲiŋ Ala ɲaasilaŋo doo be a to. Niŋ ŋa a bula n na baluwo kono, problème jamaa bi jee, a bee be janjaŋ na le. Kaatu problemoo jamaa be, wo le mu liimaaniyaa la lanfoo ti, n maŋ sila Ala la. Ala duŋ ko subhanahu wa ta'ala, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Muuminoolu mu moo le ti kuma tooɲaa niŋ i ko Ala, i kijoo le ka i fara. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Niŋ i ye a la aayoolu kara, a ka i lafaa liimaaniyaa la. N be ali yaamari la ali si GRTS nooma ɲiŋ sunkaroo kono, aniŋ sunkaroo tanoo, programme jamaa le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sunkaroo ye a parendi wo le kamma, ka misilimoolu konoto diyaa kaŋolu bee la, i be suŋo ke la ɲaadii le, niŋ problemoo keta i bulu suŋo kono, a be ke la ɲaadii le, téléphone programoolu be i bulu, n be i jayi la baake, ka bo i la directeur la, fo minnu ka programoolu record, minnu ka a fintindi, minnu be daa wo daa GRTS. Alamaa Ala ye ali fanaŋ na sunkaroo muta ali ye, Ala ye n niŋ ali baluu kuu, Ala ye n niŋ ali tanka, a ye n niŋ ali sutura, minnu be moolu maakoyi kaŋ, ka bo peresidaŋo la, fo moo koteŋolu, Alamaa Ala ye n niŋ i bee baraaji, Ala ye n bee la sunkaroo muta n ye. Haaji wo haaji be moo wo moo la, Alamaa Ala ye a haajoo jaara. Deŋ kuwolu fanaŋ, Alamaa Ala duŋ na n niŋ wolu teema, duniyaa to aniŋ laakira. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Abaraka. If you have any questions that you want answered during the holy month of Ramadan, all you have to do is to send us a text on the following numbers: Africell on 2020 200, QCell 30 30 300, Comium 60 60 600, or on the Gamcell line on 999 09 09. Your questions answered this Ramadan on GRTS. He was a guide for all people and a mercy to the universe. Was a guide for all people. God's peace and blessings on him. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. He was the seal of all prophets, the last brick in the house of prophethood, was the last of the prophets. God's peace and blessings on him. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. He was a patron of the poor, always helping widows and orphans, a great patron of the poor. God's peace and blessings on him. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. He was a stranger to this world, for his aim was the hereafter. He got little for this world. and blessings on him. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. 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 There is no Islam without you. No one with iman can doubt you. All creation singing praise of the one they call Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. If you have any questions that you want answered during the holy month of Ramadan, all you have to do is to send us a text on the following numbers: Africell on 2020 200, QCell 30 30 300, Comium 60 60 600, or on the Gamcell line on 999 09 09. Your questions answered this Ramadan on GRTS. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.